Franjo ima tukaj imeno, ne? Franjo, Vesna, Lučka, če je prav ne Lučka, kjer je to Lučka? Bravo! Nemoj Donis! Poludi se, Franjo! Dobro, ja, bravo. Čelik iz Evića. Bravo. Lila. Ajde Bogdan! Mario. Dobro. Gleda, tega pa Đurom. Bravo! Ti, tale pa nadivec, po mojem. Če ne bi skoro šlo. Pazi! Čisti Eldo! Bravo, gremo zdaj! Pazi ga! Nemo Piksi! Nego gledaj. Nemo Žiga! Bravo, Ljaš. Ne na pobeg Piksi! Franjo Kička! Bravo, če potrebno. Pazi ni! Pazi! Pazi! Bravo! Od drugič bol. Gremo! Imamo zlejno, vsaki strani eno skodersko čas. Jaz ne znam nič. Jaz še nimam uniforme, ne znam. Ajde, gremo! Gremo! Gustav. Lepa! Golman! Bravo! Super! Bravo! Nemo, dej! Treni! Čaki! Ne Magdi čist not padne. Videla, da me v Google! Pa ni bilo tako mišljeno. Ne! Jaz nisem rakala. Poslušaj, Magdi. Magdi, zdaj pa še enkrat v gol. Bravo! Moj boš imela prepovedano s mikrofonu. Bravo! Ali bo šla pa za trenerja? Veš kaj, rezervne trenere imamo, tako da če ti pride, Magdi uleti. Ja. Tako bo je puro Opa! Kristjan! Nek igralci stopi vas. Ne ga pušati. Dolga, prekratka, visoka, preniska.
To je go! Bravo. Zdaj mastiš, Mara, zdaj pa iz sebe. Ne. Ja, pijete že. Pol si nadela že na tekom. Bravo! Bravo, Nek! Nemo, še! Žiga, žiga! Bravo. Bravo! Pa prva minuta. Prva minuta. Nemo! To, lepo! Bravo. Bravo! Levo, levo. Kje pa je tole bil? Ti, ne vem. Žiga. Žiga, ja. Daj žogo. Lepo! Bravo! Prva. Papir si nadeval. Graj, daš pa dogovorili. Nemo! Golman. Ja, premjeni so. Ale Simona je Pazi zdaj! To, bravo! Bravo! To! Kaj mu je? Bravo! Pazi ga! Uj, joj, joj! Kako so pa to? Uj, kje pa? Bravo! Bravo, Ljaš! Gremo zdaj! Gremo! Bravo. Mislim, da v kar prvi. Svidla? Ne bi smel poslušati. Lepo mu dej. Bravo. Bravo! No! Lepo žogo. George, tvoja! To! Bravo! To, George! Bravo.
Kjer? Maribor? Slovenija. Skrat Slovenija. Proti Litvi. Vse smo zmagali. Ta je lahka. Ja, ni lahka, Litva ima vse 6 Jak so se pstilon? Švica ima 0 točk. Bravo, bravo. Je pa sam prevzem Koga tale, kje pa je? Koga je podana? Hitrost reakcije, hitreje! Sem sada zaplačala, da sem zaplačala. Fotografiranje, pa take Počasi, pobaraj! Pobaraj! Idemo. A si videla slimo? Ovo su zmajevi zadnjič. Prvo su ovo. Danes imajo one, smo mi premagali. Kaj se že? Manco. Ajde, Jure! Danes je zvis pa bolj. Lahko da bo izgubili. To! Pazi ga! Ja, pizza, vse so kar močni. Pazi ga! Idemo. Bravo! Daj, jedan! Pazi! Bravo, ne! Ho, ho! Uj, jebem ti, škoda. Škoda. Razpijegaj! Glej, glavo gor! Gremo! Gremo sej! Ajde, bravo! Bum! Ne bojte! Vse bo se rotiral. Ajde, vzorni navijači. Celo ukazno. Ujko v šolu. Ja. Lepo, bravo! Bravo! Še goli! No ne, potisnil! Stisni! Bum! To! 5, Jure! Ej, oblazala ta. Oni ka znajo udarčati. To! Jaz sem samo nekaj streljala, pa sem skupaj. Bogar, izista! Oni jo samo odbijajo, ne? Oni jo ni strejme. Šuske v glavo kar tako. Ne pričakuješ, ne? Bravo! Za njih kako je sigurno. Faul, faul! Ajde, Armin! Ja pa mislim, pa ga ni vendel. Kakve imaš pa barve? Evo! Bravo, Martina! Joj! Ajde! Treba! Tu je bil gol. Slikala objem. Bravo, Nec! Bravo, ne! Bravo!
bom pil. Nek tvoja. Naša doba. Ni pijet. Odreka ne pijet. Enega je dole gonis. To, gremo! Enega je dole. Kjer je že dole? To! Gremo! Pazi! Pazi! Ajde! To! Ne moreš verjeti, da so po dveh treningih igrali. To, lepo! Dajmo sej! Dajmo! Ajde, to! Enega imajo državno prvako, Gol! Un imaš pa slovensko, ne, a veš, tako, ne. Zdajle smo nisem naslednji. Gol! Kot! Kot! Pusto je. Roka! Kaj sudija? O, bravo! Bravo! To, super! Real Madrid pa Atletico, veš. Rova je, dosebi razrova. Direktno to malo pa fajn. Pa kao oni delajo, veš. Včeraj v Madridu je, ne, tako da bi je njihovo tekmo še pregledati, pa so se rekli, da je njih, da vidiš, ne, Pa kak fejs smo to dano. Se delačke avt. Ni se zanesel Bogdan, ne? To mogo biti bolj naprej. Ja, veš, že, šus pa. Ko malo več jih je kot pri nas. Znači, mislim, da je če ne gre, je do dober. Pa sem sprašal, kdaj bo, smo obljubili, da enkrat pa bo, ne. Pa sem se po avto, kjer smo nas kaj Še ne bo, ne. Kup čistih je bilo v 12. Bravo! Ajde! Kakva poteza, si videl? Gremo! Nisem bil včer Poljska. Gremo! Gremo! Zaspal. Bravo! Ajde! Bravo! To! Bravo! Imaš pograde, tam noter mora biti. Ja, sem jaz zdravo na Ljaša spala. Ljaš to pika 20 pikov. Marja ni zombenga, tle, ne? Bravo, Jure! Imamo tam na tvoj stepeni. Zdaj se oprema dvigne. A? Je še ena maske majice, ki je zraven, če kjer domiral sem. Ne pa kako znotraj v Marsi piše. Zdaj ne vem, če je pika je, če ni verjetno.
Kva? Tam so, na tiste let, maket. Jaz grem ima 2 čaka. Pridemo. Bravo, Eldin. On se čist predal. To noče več pila, zdaj. Bravo! Bravo. Bravo! Ajde, Edo! Ej, polna! Bravo, Šulina! Bravo, Cesar! Ne? Se bo pa umiril, pa ohladil, pa šanko postarč. Včeraj, ja, tako, isto imam blagovico, veš, nam jaz objaviš, ne? Tutto delo se destra tradizio. Dai, Drag! Joj, ko bi dekar njahati na takele glave nastavljati. Bravo! Ajde, Vida! Ajde, Žiga! Udar! Manti za djerca! Manti se za djerca! Gol! Bravo, Hrastnik! Kolega Panfro. Dobro jutro. Ne slišimo, kaj navijaš? Tega sliki, kada bom imel dokaz, da je bil na tek. Bambro, lepo se deriš. Ne vidim ga. Franci vidu Petra tule, no? Kaj? No, Franci vidu tule. Tu so ma že midva zmenila, nič bad. Dej ga, super! Dej, lepo mu dej. Tako. Dober. Ejdo! Kot. Skupaj še, par minut. Daj go. Pazi, to! Se malo tako je. Dej, Žiga! Dobro. Bravo! Za molka navijala. Pejte malo v kampu. Neki tako. Ljubi se draga piskati opet. Dajmo modri, ajde, nošen gol, ajde! Bravo, Dajmo, Amadej! Samo voda gre.
Ja pa ja žal nimam tako najprej. Ja, zdaj Bravo, Ljaš! Šenga! Bravo! Bravo! Ajde, Žik, Čenga! Ajde! Gej! Prehitra! Peti gol. Kad na ura gleda. Nemo, fantje! Nemo! Deši ti, Andrej! Še ni dal dan, dej. Žiga, pazi hrbet! Drugo ekipo. Ajde, Nemo! Nemo, Hrastnik! Nik, pazi! Bravo! Lesja kluba! Više! Pazite se! Nemo, Marko, med! Bravo! Nemo! Nik, pežes! Ajde, Nik! Ajde, Jure! Ovo si čisto izmela, dvaj. Ja, nepravilno izvajanje crtica. Druga po moje ne ve pisati. Se čisto zgubljen stoji tam. Še nisa je mal. Bravo! Ajde, gremo! Nemo, pobi! Žiga, Ajde, Nik!